Sura ibár torjoma de tofsiror mazé aiyí. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ألم تر, ya Muhammod, tuñí no dekór néki? ألم تر mani, ya Muhammod, tuñí no dekór néki? كيف فعل ربك, كيف, kistóra, فعل ربك, tuáñr Robe goijjé, بأصحاب الفيل, ashábe fílore, áñti ólar jomaátoré. Fíl mane áñti, asháb mane sáñti. Áñti ólar sáñtire, yáni áñti ólar jomaátoré keén goijjé tuáñr Robe, Allaye, tuñí no dekór néki? Yían uggwá sual aiyér. Héla de Allar nobi foida no, íba e bosór Allar nobi duniyar mazé aibó de. Te Allar nobi dekíbo keéngorí? Aijjó de no, no aiyé. Hoóde yían asmot, ahámmiyot, hóolnak mabala, ajib mabala yían. Ashábe fílore Allah dóngco goijjé de yían, yían buzáibolla ألم تر en hoiyóre hoódde. Te en hotá yá. ألم تر كيف فعل ربك. Ya Muhammod, tuñí no dekór néki? كيف فعل ربك. Tuáñr Robe keén goijjé de? Hoilla mabala goijjé de? بأصحاب الفيل, ashábe fíl loiyóre. Áñti ólar loiyóre Allaye hoilla mabala goijjé de, hoilla hóraf bortau goijjé de, hoilla gorí dóngco goijjé de taráre tuñí no dekór néki? Yar fore Allah tofsir gorér, ألم يجعل كيدهم في تضليل. ألم يجعل كيدهم, Allaye no goré néki ítarar kaidoré, kaid mani híla, tarár hílar Allaye no goré néki في تضليل أي في غلط, golotor mazé félai no de néki? Hítara ze néki mokor goijjíl, híla goijjíl, Baitullah Córifore báñibolla, Allah yíanoré batel no goré néki yían hoódde, yían mani batel goijjé. Abraha bádcá tar zán lockor ókkol Baitullah Córifore báñibolla program goijjíl, Allah yíanoré, tarár program yíanoré batel gorí diyé, yían hoódde. Manaye muradi, ألم يجعل كيدهم في تضليل. Allaye no goré néki ítarar kaidoré, ítarar hílaré batel. Mani ítarar kaid, ítarar hílaré Allaye ki gorí diyé? Batel gorí diyé, golot gorí diyé. Keéngorí goijjé? وأرسل عليهم طيرا أبابيل. وأرسل عليهم. Allah hoódde وأرسل عليهم, Allaye foóñsaiye, أرسل mani Allah ersal goijjé, foóñsaiye, عليهم, e Abraha bádcá de tar lockor ókkol zará Baitullah Córifore báñgito giyé, hítarar uottún Allah di feçáiye طيرا أبابيل. طيرا mani porinda. أبابيل mani ababil porinda. طيرا أبابيل mani, طيرا mani porinda, أبابيل mani ek kisimor porindar nam. Hétolla طيرا أبابيل mani ek kisimor porinda, zibá hoitorottún aró cóñço. Héndilla hodún porindaré Allah di feçáiye, hontarár uottún, hontarár muhálef. Abraha bádcá ze néki Baitullah Córifore báñgito giyé, tar edde tar lockor ókkol zará áñti loiyóre giyé, sáñtto añctho hone áñti loiyóre, ítarar muhálef Allah طيرا أبابيل porindaré di feçáiye. Di feçáiye de, hoilan duwa tinnó taráttu ki accíl? Uggwá porinda de tinnó tinnó ki accíl? Fattór accíl. Sona uçór tottór. Fattór iín óilde, ó hoóidde uwá, oinor mazé furat diyóre dóro de endilla fattór. ترميهم بحجارة من سجيل. Allah hoódde ترميهم. Porinda híine maijjé ítararé. ترمي mani maijjé, fékké. Dola maijjé hoódde añára eçé, endilla maijjé. هم. هم mani ítararé. Ashábe fíl, kafer ókkol, zalem ókkolore Baitullah Córifore báñgito accíl, ítararé maijjé. Ki maijjé de? بحجارة, hijar mani fattór ókkol, من سجيل, من سجيل mani ziínoré oinor maze zolaiyóre dóro gorá giyé de endilla fattór iín. Hotóle iín ki hoilla fattór, ziín ki hoó de oinor maze furat dile zeéndilla it bone, it híinore báñgile amade gura gura fattór no bone, iín beci dóro ówa. E endilla fattór ókkol maijjé, porinda híine, faki híine, ababil porindaye haré, áñti ólaré, Abraha bádcá zalemoré. Allah hoódde, فجعلهم كعصف مأكول. فجعلهم, Allah taráre gorí di félaiye. فجعل, جعل mani Allah gorí diyé, هم, e zalem bádcá, Abraha bádcá ítar edde ítar lockor beggúnoré gorí félaiye. كعصف, كعصف mani نصفا آبود. كعصف مأكول, nistán abud gorí felaiyé. كعصف مأكول mani, tafsir Ibne Kosir mazé lekédde, ói guru moicé kér háiyore, ói ki hoó de, ebbere gujjat baiyé zagói de. Nistán abud gorí felaiyé hoó de, añár kiti háiyore, gujjat hé mani, gujjat hái felaiyé hoó de. Hoó de azi añár kiti mazé guru góliyore, enam enamoró, ebbe nistán abud gorí felaiyé, en hoó de, mani, guri keni an ebber bana aga háiye de, gujjat hái felaiyé en hoó de. Tallaye hoó de itarare añí endilla gorí hálak goijjí de, كعصف مأكول, itarar gujjat de hálak ói giyói ekkuwari. Gujja hálak ói giyói mani, tafsir mazé lekédde, tafsir Ibne Kosir, jilda nombor 4, sófa nombor 2074 mazé lekédde, tafsir mazé, ayat ibá tafsir mazé, Allar nobir hádis loiyóre, hoó de itarare endilla gorí felaiyé de, لم ينالوا خيرا وأهلك عامتهم ولم يرجع منهم مخبر إلا وهو جريح. Hoó de endilla tarar am beggúnore átire óite, átir fúañti zedún manúic accíl, beggúnore Allah endilla dóngco gorí felaiyé de, لم يرجع منهم مخبر, ezzon hóbor dibálla decór mazé zai no fare. Ói enam enam tarare Allar torfóttu azab aiyóre, Baitullar báñti giyé de itarare hátom gorí felaiyé. Abraha bádcá hótom ói giyé goi, tara átiye hótom ói giyé goi, zedún manúic gil beggún hótom ói giyé, bana mui ezzon basi faijjóm de. Hén hoiyóre ekzonó wafes zai no fare, hóbor lóti zai no fare, hén hoó de beggún hálak ói giyé de. Ar fai no giya. فجعلهم كعصف مأكول. Allah hoó de فجعلهم, añí tarare gorí felaiyí, Allah tarare gorí felaiyé, كعصف مأكول, nistán abud gorí felaiyé, ezzonó wafes hóbor dibálla zai no fare, en hoó de. Ar fai no giya. Ji. صدق الله العظيم. أختتم على هذا بعون الله وبدعائكم. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eddur óilde Suratul Filor tafsir ar torjoma ar cáne nuzul. Onora yián hás gorí gunágarolla dua goríba, añí incállah onorálla hás gorí dua goríyum. Kiyar fore incállah samne ei ki hoó de Romzanor mutallek masail fazail ókkol boyan solibo incállah.